มเนียพิคอแต่งลายเอาตะปะเปละตาโดยมาได้มเนียพิคอแต่งลายอะไรยาสาวะครองศาสนานี้เจเนียมีสกดตสลอดโรมันตสลอดจมพัวกายตัวจรัดเปจัยตัวจรัดเมโนตัวจรัดโรมันตสลอดในกาจูประซับในอากสละทอดอลีมัวมเนียพิคอแต่งลายนี่หายทายเอาตะปะเปละมเนียพิคอแต่งลายสเตเปละตาโดยมาได้มเนียพิคอแต่งลายอะไรยาสาวะครองศาสนานี้เจเนียมีสเตประกอบโดยสเตนังเพียบเจเนมีนปัญญาจักลาดออดดอมเจเนนักรลักจำบานในอำเภอได้คล้วนเพื่ออยู่หายพองในสำได้ได้คล้วนในเยยูหายพองมเนียพิเคราะห์แต่งหลายนิฮาธาสเตเปียและมเนียพิเคราะห์แต่งหลายสมาธิเปียและตาโดยมดได้มเนียพิเคราะห์แต่งหลายอริยสาวกของศาสนานี้สงัดจากกามแต่งหลายไปยละโจดอนในจะตตะเชียนมเนียพิเคราะห์แต่งหลายนิฮาธาสมาธิเปียและมเนียพิเคราะห์แต่งหลายปัญญาเปียและตาโดยมดได้มเนียพิคเอแต่งหลายอริยสาวกของศาสนานี้เจเนียมีปัญญาเริ่มเองประกอบด้วยปัญญาจึงเรื่องดังจะบานในกาการล้างหนังโซนเตในขันแปรมเชื่อปัญญาประสาหมุมดจึงเรื่องดอนในกาออกเตในตกได้ประไปมเนียพิคเอแต่งหลายนี่หายท่าปัญญาเปรละมเนียพิคเอแต่งหลายนี่อายเปรละประปียางสัทธิเปรละวิริยะเปรละเฮเรเปรละเอาตปะเปรละสเตเปรละสมาธิเปละปัญญาเปละเจียกุมรบปรัมปีพิโคเจียบันดดมีนกำลังได้เปละเตียงนี้รมัยรวนในสรวลพิจารณาทอได้อุบายเคยจะบานในอัดได้ปัญญาการรู้สละจากอารมณ์ในจัดระบบพิโคนู้โดยเจียการรลดในประติบสมอนุโมตเนียจะสมอนุโมตเนียปัทเมเปละโสติใบนังตุติยะเปละโสติบุญจะสำหรับเสกใดนครองแปรอัฐกถามโนรัฐปรนัยโลกเมียนปัญญลเสกใดดิจต่อเตยอัฐกถาปัทธรรมะเปละโสติใบเปละปรำปีประกาศบัตแหโยนิสาววิเจเนทอมังปิจารณาทอดอยอุบายบันดอระมัยปิจารณาทอคือสัจจะบุญดอยอุบายบัตแหปัญญายัดทางวิปัสสติตั้งเคยฉบับในอัดดอยปัญญาบ้านบันดอระมัยเคยสัจจะทอดอยปัญญาได้สัมปยุตได้เมื่อพร้อมเตียงวิปัสสนาบัตหาปัจโจตเสวะโดยจิการลดในปฏิบบันดอลโดยจิการลดในปฏิบหรือชนอบัตหาวิมาข้าวหาวเตเจตสาวการรุ่ยพอดจะอารมณ์ในจัดบันดอลจะเรมกะจัดจัดดวงจงกร้อยหรือบ่แปรไขนาสรบนุได้ประกอบได้เปรียแตงนี้รมแมงรุ่ยพอดจะบัตโทนั่งอารมณ์โดยจิการลดเตในดวงปฏิบหรือชนอคือรมัยมันปรากฏสถานตีเตจับอัฐกถาปัทธรรมะเปละโสติใบอัฐกถาตุติยะเปละโสติบุญโปโดยเปละปรำปีบัตถาสัทโธหาวเตจีเนมินสัทธีมินปรณีตกหายขนมปัญจกนิบาตหนูอังจับอัฐกถาตุติยะเปละโสติบุญสมอนุโมตเนียจ้าจีบันโตสมกรุบจูเนตีเตลุกรุจ้าสมกรุบัญชีลุกรุបាទខ្ញុំបកណាសូមនមស្ការក្រាតថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមក្រាតថ្វាយបង្គំព្រះករុណាជាម្ចាស់ព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់សូមគោរពលោកតាបណ្ឌិតកុលផេងលោកគ្រូធម្មនន្ទលោកគ្រូច័ន្ទហួរនិងគោរពដល់បុតិបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានតាមដានស្ដាប់នៅក្នុងកម្មវិធីមង្គលជីវិតហើយនៅក្នុងពេលនេះយើងសិក្សាបសុតជាបន្តទៅទៀតគឺចូលមកដល់បសោតទី3ហើយនិងបសោតទី4តែនៅក្នុងវគ្គទី1ហ្នឹងបាទតែដោយអាស្រ័យថាក្នុងថ្ងៃម្សិលមិញនៅក្នុងបសោតទី2ហ្នឹងមិនទាន់បានអធិប្បាយបញ្ចូលសេចក្តីអីខ្លះខ្លះនោះទេអញ្ចឹងលោកគ្រូគាត់សំណូមពរឲ្យសម្ដែងបសោតទី2បន្តិចសិនហើយចាំចូលដល់បសោតទី3និងទី4ដែលយើងបានស្ដាប់មកអំបញ្ញមិញហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងរំលឹកមេរៀនដែលយើងបានសិក្សាមកតាំងពីថ្ងៃម្សិលមិញហ្នឹងគឺបសុតទី2ទុតិយបិយសោតបងត្រង់តាសំដែងខ្ញុំពីធម៌7យ៉ាងរបស់ភិក្ខុដែលធ្វើមិនអោយទៅជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តជាទីគោរពជាទីសរសើររបស់សព្រះម្ចាស់រីហើយធម៌ហ្នឹងមិនសូវខុសគ្នាប៉ុន្មានអំពីបសុតទី1ទេបាទគឺដូចគ្នាត្រង់ធម៌ទី1ធម៌ទី2ធម៌ទី3ធម៌ទី4ធម៌ទី5ហ្នឹងគឺដូចគ្នាក្នុងធម៌ខាងដើម5ហ្នឹងហើយផ្សេងគ្នាតែធម៌ទី6និងធម៌ទី7ទេបាទធម៌ទី6ធម៌ទី7នៅក្នុងបសោតទី1គ
miền sẽ đây Pratna Kro hay năng miền mà cha tự thể năng phái khang ca lập bã hay bờ sân tháp phái khang sọc bã cứ Pratna tất hay năng sama tự thể tự mà năng cứ chia chấm đôi sen khnề chẳng năng con ông bơ sô ti pí đại dương bàn sập con ông thay mà sao mà năng cứ đôi khnề con ông ấy sen khnề trăng tại thọ ti pramui năng thọ ti prampi tế mà thọ ti pramui năng cứ miền sịch đầy trở nại miền Isa hay thua tì phòng bì nâng miền sịch đầy cầm nành mà chả đi dạ bà nâng cứ chia chân lợi sinh khả nâng chẳng khả nông thua tiếng phòng bì giang nâng cứ đuôi khả nâng cứ chi nạ Phật thà nơi liếp bà Phật thà nơi liếp tì bì nâng Phật thà nơi sạc rạ tì bây nâng mình chọn cái mơ nghề khuột hay tì bùa nâng mình khả bạp tì bà mình khả bạp nâng cứ miền sịch đầy đuôi khả nâng phá sâu tì mùi tử bà hay rừng liếp nâng miền này thà cả bàn bà cả bàn nâng lột hai thà liệp rồi có vật thổ đại bồ cô có bảy bàn nâng hai thà liệp á chân xâm đại tư lơ vật thổ có bàn xâm đại tư lơ cả bàn nâng có bàn đại là không bị thà liệp nâng và lập phải tay tế liệp phổ vật thổ đại bồ cô có bảy bàn nâng hai thà liệp á rồi có lẹ phẹt năng liệp phổ kẻ đại gia bàn nâng có hai thà liệp đại chân bàn không vật chân nâng cọm lục bài mò thà cả bàn đầm nà bà tế lơ cả bàn away đại của bạn và nâng chế liệp hay sakara khả năng vật chân năng crom lục bồ tha ca thuê đại cơ rộp sẽ đại cơ rộp ca thuê bệ san tha ra đại cơ rộp đồng vai chùm nôn đường bầu chìa nâng hạch tha chìa sakara và chẳng bàn lục bồ tha chìa bầu chìa vị xe và chìa ca bầu chìa đầu vị xe đại bồ cô thuê đại cơ rộp nâng hạch tha sakara sát thấu cả đại dạ tay tệ sakara bầu chìa vị xe sao bầu chìa vị xe đại bồ cô thuê đại cơ rộp hay xong bay tại khnông ắt tất cả tha nâng cô lục bồn chẳng đại và cứ liệp nâng cả bàn ở bên trái bùa nâng hai thà liệp hay sạc đã nâng cả bàn từ lơ bên trái bùa nâng phong hay nâng cả bàn từ lơ ở bên phải đại chia bờ ra khai bảo bên trái bùa nâng phong hay chọc chạy tông chỉ muốn nâng cả cột bên phải nâng phong á chẳng sạc đã nâng cái đầu nơi từ lồng từ lì và cái đầu nơi từ lồng từ lì lơ liệp nâng tiền tay xong bay từ lơ cả đại bàn cả đại tới cái bầu chia nâng ảnh mà xong bây giờ các thuê anh chỉ lý cam xong bây giờ cam bây giờ làm nâng có lục rộp cho nó không xảy ra nâng đại mà chẳng mà lục bộ xong đào tư lơ liếp đại bị khổ nâng bàn mà đòi kê thuê dàng lõ kê tạ tay dàng lõ nâng rừng liếp nâng xảy ra nâng á hay Pratna mình nói kê mừng nghe cứ Pratna nơi cắt dô kê chú mùa mà nâng đại chia thua tì bay nâng hay mình miền nơi ca khám hạ báp, mình khai báp, hay miền nơi sức đầy trở nại, tôi có tự đào sức đầy trở nại nữa. Cứ khơi liếp sức đã, kể từ dùa kê chứ mùa, rồi bỏ xạ pra mà cháy rây rồi bùa, bỏ cô nà mùa nhắn tới của miền sức đầy trở nại khá lặng. Mình bên chất, mình miền mụ tí ta chất, hay miền nơi sức đầy cầm nánh, và cho bà tiện tương cho mùi cầm nánh chẳng pra mà chẳng nâng ấy. Nâng ở bị khổ đầy bà cọp đòi thua tương ổn nâng, chứ mùa tha, mình chứ tì sở lãnh, mình chứ tì bên chất, rồi bỏ xạ pra mà cháy rây tệ bà. Chứ mơ đôi tay bà lô lụ tia dì nhắn á, bà nâng không thò mà bát cứ miền dây riêng bà lô lụ tia dì, hay nâng không chế đọc nâng dây nâng không bà thê rạ chá mới rụp nâng. Đại lô khơn kê xa xa bà sài bật bà mục kê liên tha chí nẹ miền bà nhà chí nẹ bà kà xâm đánh thò nhắn tới lúc chọn bàn kê tư dô kê chí muôn chẳng. Chẳng thò tổng nâng bà chung cho không lô cứ miền kà đại bà thà liếp xa kà rạ bà thà kê tư dô kê chí muôn hay bê đó ăn miền hệ đây ăn miền áo tập bạ tê mà. Hay có miền sức đầy trở nại nâng kết thúc dụng cái chung mơ rồi bỏ bệnh sử dụng nâng bệnh mô kỳ liên nâng phong đại. Hay ổn có miền sức đầy cầm nánh nâng cả là phong đại cứ cầm nánh nơi ca sâu xa và tự lưu bệnh thế rạng nâng á. Và cứ ổn bàn sâu xa tự lưu bệnh sử dụng mô kỳ liên nâng tê cứ vì cho nâng nâng văn nạ mạch trả đi dạng nâng tiệt. Tại thuật ngọt nâng khoan thả lục miền chẳng tại mến ca nâng nâng tê môi tê bà. Bởi xa mà chả được dạng bị cao nông cản áp xe như thế tử hay rừng cao bật thân liếp xa rạc kể từ dụ cái chú mùi nâng nâng có bàn tự đo lô phẹn nâng ảnh bà vì át cao chú mùi nâng xa nâng mà chả được dạng tế bà hay rừng á hệ đi cả nào tập bạ nâng cứ cao cực mà cao cực bể bàn chân nhóm sức khai sức đầy khai tế nâng nông bà sâu tế bì nâng ở lấy dân châu mà đó bà sâu tế bây nâng tế bốn đại dương bàn xa đạp hay nâng xa xa nông đề trái này bà sau tí bay nâng và hai tha bạc thom bà lẹ sốt chân của bạn đã có hai sang khách tạ bà lẹ sốt của bạn đấy bà ấy bà sau tí buồn nâng tụ tự dạ bà lẹ sốt rồi có vật thạ tạ
ពលៈសោតបាទគឺនិយាយអំពីពលៈ7ណានៅក្នុងប្រសោតទាំងពីរហ្នឹងប្រសោតទាំងពីរហ្នឹងនិយាយអំពីពលៈ7ដូចគ្នាទេគ្រាន់តែប្រសោតទី3គឺអត់បានបញ្យល់អធិប្បាយទេអញ្ចឹងបានលោកហៅថាសង្ខត្តៈពលៈសោតគឺព្រះអង្គទ្រង់តែសម្ដែងដោយសង្ខេបសង្ខត្តៈណាសម្ដែងពលៈដោយសង្ខេបអញ្ចឹងបានយើងឃើញសេចក្តីហ្នឹងគឺមានតែមេត្តារອບសទ្ធិពលៈវិរិយៈពលៈហេរិយ៍ពលៈអត្តបៈពលៈសតិពលៈបញ្ញាពលៈប៉ុណ្ណឹងទេ
chẳng hai bằng trung tra nơi kia tha sập bên chọc đây này bị sâu nâng tay mà đón á và cứ bằng trung tra sập đây cầm lang cứ sập thia cầm lang cứ về địa cầm lang cứ hệ đấy cầm lang cứ áo tập bạc cầm lang cứ sập tệ cầm lang cứ sập mà thi cầm lang cứ bằng nhà chia cầm đồ bằng pì hai bàn sập đây tha bị khổ chia mình đất miền cầm lang ประกอบ đôi cầm lang từng nấy đam mê ru hồn nơi sửa nè bị cha ra na nơi thổ anh chăng nơi con ông ata cả tha cha padam bây giờ trăm bịa năng tự nè cứ trăng bịa tha yon đi sau vị trí nè thọ mạng cứ miền đi tha bị cha ra na thổ đôi ủ bài bà chăng con ông ata cả tha cha padam bây giờ nơi con ông kia tha nắng hai trăng bọt yon đi sau vị trí nè thọ mạng đại miền đi tha bị cha ra na thọ đôi ủ bài nắng trăm bản năng tự tạm đón á bà cứ lục bây giờ tha bàn đó bị cha ra na sát chạ buồn đau yêu bài và bị cha ra na sát chạ buồn á và sát chạ buồn nó cứ miên tốc cả sát chạ nó thoa đại chia sực đại tốc á và thoa đại chia sực đại tốc chia sực đại bật mà lục sầm đau từ lời lục cái dạ chặt bạt sầm muối chết sắc hà sầm muối đại vía lục hẹ tránh và hai năng rụp một phẩy bẩm bảy năng hai tha chia tốc cả sát chạ hai sát chạ tí pí sầm muối dạ sát chạ thoa đại chia hết ai cả tốc chia sực đại bật năng sầm đau từ lời lục hẹ chia từ sắc hay sát chạ thì bay cứ nề đồ theo sát chạ thoa đại chỉ kêu rụng lột tộc thoa đại rụng lột nơi tộc nữa cứ sầm đại từ lớp đèn được biển hay mẹ cả sát chạ thì buồn nữa thoa đại chỉ hết ở đó sẽ cái đấy rụng lột tộc cứ sầm đại từ lớp mẹ miền ông phẩm bảy bà mẹ miền ông phẩm bảy á chẳng mẹ càng kẹ chế ta sắc phẩm bảy đuống miền bà nhà chế ta sắc chế đá em được non mẹ cả chất buồn mà nâng chia sát chạ thằng buồn á chẳng đại thà lộ bà chà rà nà nơi thoa đòi bài cái này nó à ta có thay lúc bình dồ thá bà chà rà nà nơi xa chạ buồn nó đòi bài và hãy tay khơi cho bà nợ ạt mà tay khơi cho bà nợ ạt đòi bà nhà bản chẳng à ta có thay lúc bình dồ bịa nâng bình tỏ mà tay khơi cho bà nợ ạt đòi bà nhà bản nâng cứ lúc bình dồ thá rồi mà anh khơi xa chạ thua nâng đòi bà nhà đòi xăm bình dồ tự đòi mẹ bà trang vipassana mà chẳng à ta có thay xâm đòi từ lơ ca đại ban khơi đòi bàn nhà nó á cứ khơi nơi sa chạ thua nó ấy hay khơi nơi sa chạ thua nó cứ khơi đòi mẹ mẹ cả bàn nhà mua lỡ đòi vipassana mà chẳng bạn khơi đôi dương khơi rót hay nâng tê bà cứ khơi đòi âm nhạc này miền mẹ cả chất cả lá á cứ giờ lô cơ trạ bàn nhà nơi không mẹ nó và bàn nhà đại chi lô cơ trạ cả nơi không mẹ cả chất nâng nâng tớp chỉ cả khơi cho ba nơi không tin nâng á mà khơi thọ mà na chẳng tệ bà và hai bàn lục bình cho tiệt tha cả ruồi sờ lá cha à rom nơi chất rập bao bị khổ nô bà cả ruồi sờ lá cha à rom nơi chất rập bao bị khổ nô đôi chỉ cả rờ lót nơi bờ tết bà chẳng cái này nâng cứ lục bình cho tha đôi chỉ cả rờ lót nơi bờ tết bà hai cả đại ruồi phật nâng lục ở sầm đại từ lơ cả ruồi phật đại hôm nay nơi tha cả đại ban tra đăng mẹ Paul ấy chẳng thể ăn chẳng có lục dầu rồi ở hơi bà dầu rồi ở hơi tăng pi nè tăng pi ở ca đại ban pi cha na nơi thua đòi bài hơi ca đại ban khơi cho bà nơi ăn đòi pan nhà nữa bà bùa hơi tròn nắng sao tại chỉ lục quật rã chẳng mà đòi tròn chấm nói thao rồi Paul sờ lá cha à rom nơi chất ở bờ phía khổ nô đôi chỉ ca rồi lột tay này bật nắng cứ lục dầu đòi cầm rát bùa Paul cứ chạy rị mẹ cả chặt và chặt đuông trong cây rồi bỏ bạc hay là sổ bà và đại bà cọp đòi bẻ lẹ tình năng rồi bánh phát sổ lá chạy vật thô nâng à rộm và chân lục xâm đại tư lơ chạy rị mẹ cả chặt á hay chạy rị mẹ cả chặt nâng xâm đại tư lơ chỗ tệ chặt rồi bỏ bạc à rộm và chân dân chê bịa nâng tới cứ chạy rị mẹ cả chặt nâng cứ xâm đại tư lơ chỗ tệ chặt á và xâm đại tư lơ chỗ tệ chặt tại cái lấy ní dân xâm đại chùm môi nâng bạc hay là sổ bà vì bố chỗ tệ chặt rồi bỏ thôi chôn dân cứ ở toàn chung một ở toàn chung một thao ba đôi phật sờ lại tiền đâu ai đa tu hơn thì chỉ ở đó mới có chỉ vật thọ này cái lại bàn ta tại sự nghiệp chạy đi mẹ cả chất là bảo bảo họ nó cứ đôi phật sờ lại bà trong mà lúc xâm đại từ lơ
chỗ tệ chặt ngay chỗ tệ chặt bảo bạc hay là sọ bà năng nó không à bắt sâu năng bà bắt sâu tí bay năng cứ bây giờ nó không sai kia thả bà ta ban bây giờ ông bị bẹ lẹ tiền trăm pi năng thả đôi mà đại tệ bà giờ bây giờ mà đó bắt sâu tí buồn bà bắt sâu tí buồn bắt sâu tí buồn ấy cứ bằng trong à thị bài bà à thị bài này không bà lấy năng tem mà đòn tu tự dạ bẹ lẹ sâu nữa vật thật tạ bề lẽ sâu nâng cứ bằng trong ta sân này bề lẽ phong bì hay bằng trong ati bà nhé mà chẳng bàn lục hai tha chia bề lẽ pư sada bề lẽ pư sada nâng cứ miền ca bùng rây sạch đấy hay pra sama sâm phút chân ạ bình dồ tèm đoàn xong đây rương sạch thiê bề lẽ vi rì dạ bề lẽ hệ đây bề lẽ ao tạp bạ bề lẽ sạch tệ bề lẽ sama thị bề lẽ hay nâng bà nhà bề lẽ chẳng tớ bằng trong ta sân này tha sạch thiê bề lẽ nâng xong đây tự lỡ ấy kể bà miền sạch thiê chưa tự lỡ bồ thị nhiên đã bỏ pra thật thà cột bạn chẳng cứ lộ đại chẳng mơ cứ tật thạc tạc xã bồ thị cứ chưa từ lời ca tra đăng đạo bảo bè đồng miền bộ phía hay mang cho tâm mùi nâng tế còn ta dò chìa bật thiên á cứ miền sạc đầy thà bởi xong chưa từ lời ca tra đăng đạo bảo bè đồng miền bộ phía ấy chẳng bật thô bật xong nó cứ chưa đấy vì bố ấy bật thô nó bằng chi nạ xâm đại máu á bởi bật xong cứ chìa bật đạo bảo bè đồng miền bộ phía đại chi nạ bà đại bạc tam cần lòng hay bàn tra đăng nơi thô chẳng cứ giờ tụng hay ta chưa chẳng hay cứ chưa cam chưa bị bạn được bảo cam chưa tha sát tương lai proper tự tam cam vậy vì bộ thua được bảo press mà sắm quất mà đại mau ao tới chưa lơ pre ati tế tha chỉ nhẹ bằng cái này bằng cái nốt tế bà cứ bạn đã sai đấy trong miền sắc đại tha sắm đại tế ta tha cả ta bồ thị sát thiên chẳng tới có chỉ cả cái đạo bây giờ sát thiên xem tiền được không năng đại trong phòng trong ta sắm đại tha năng ai cứ chưa sát thiên bảy ta tha cả ta bồ thị sát thiên năng ai bà hay về đi dạ bảy và vì thì dập bẹt lại lại nâng cứ sầm đại từ lơ ca đại miền cầm lăng miền ở ca mình nhộm nhó đầm bay lẽ nơi à có sao là thua hay thua có sao là thua ở đó bầm cứ miền này tha bồng bênh nơi có sao là thua từng lái á mà cứ chỉ nhẹ miền vì thì dạ nâng mong muốn á miền cầm lăng cứ đại chia diêm nâng prang prai một mùa mình đã thua đấy không có sao là thua tệ mà nâng hai tha chia vì thì dập bẹt chẳng chẳng phải chăm mơ sức đây là thật lục bụi dối tiết tế cứ bà xa mà xâm phút bằng trong ảnh thị bàn chẳng tạm đồng bà. Bà ấy hệ đây bẻ lẽ cứ xâm đại từ lơ chỉ nẹ đại miên sức đây khám hạ yên khám hạ nơi ca dạ tự chở đất bị chạy tự chở đất hay nâng mà nô tự chở đất bà. Rồi mà anh khám hạ yên nơi ca chùa bà sắp nơi ạ xa là thua nâng khai tha chi hệ đây bẻ lẽ bà. Hay ao tập bạc bẻ lẽ cứ chỉ nẹ phây khlạc tọ slot phây tọ slot chấm pua ca dạy tự chế rất, về chạy tự chế rất, mà nô tự chế rất, tọa xa lót nơi ca chua bỏ tế, chua bỏ sắp nơi à có xa lạ thỏa mà nâng cư chia à tập bạc bà lẹ. Bà. Hay xa tệ bà lẹ, cư lúc xâm đại tư lơ chia nẹ miên xa tệ, bà gọp đòi xa tệ, nâng phiếp chia nẹ miên bà nha chá khá đỏ đỏm, chia nẹ nực rả lực chạm ba nơi ông bơ đại khuôn thơ dù hai phong nơi xong đây đã luôn là dây hai phong mà nâng cứ chia sạch tế đại miệng ca rà lạc sọp ca bà rà lạc tư lơ từng vơ đại dương bàn thơ hào nâng nâng vì cha đại dương bàn dây hào nâng mình thà dù có đây chạp ở đây thì cứ dương miền ca nức rà lạc bàn á hay nâng miền sạch tế đồng có muôn mơ đưa có miền sạch tế chiến nịch nâng nông cả nạ đại dương nị dây dương thơ cái ca nghe em xem xây nâng ảnh bà nâng cứ hai thà miền sạch tế bà miền sạch tế bị chà rà nà nâng cứ ao bị chà rà nà chanh chìa sập phía vẹt thô á bà cứ ca đại bật tư nơi chỉ vật dương nâng miền chất việc cả lai dạng mách ao bên chanh sạc mập phiếp đòi cài khá đòi bị chà khá chẳng á cầm nọt đăng trăm tay chìa thiết bà chìa rụp chìa niêm mây chân tử bà chìa ở bây các bạn để ao tay bị chà rà nà ao chanh nơi sập phía vẹt thô á bà nâng cứ miền sạc tệ khăn ca rà lận chẳng hay dân thuê ai thuê tại dân địa giới ấy địa giới tại cứ ai tại nơi không từng vừa đại chia sẻ cho rằng ngay anh cứ propose tới đòi cam miền sạt tệ bạc nặng mà nâng chia sạt tệ bạc lẻ nặng hay samadhi bạc lẻ samadhi bạc lẻ này ní cứ bằng chúng ta sắm đại từ lời ca đại ban sắm đại nơi chiên tầng bốn nè bạn ban sắm đại nơi chiên tầng bốn tại còn tha nơi không bắt tai bị đó cứ sắm đại đòi sẽ đây sừng khai chẳng bàn được khơi tha sắm đại từ lời hồ đò chạ to ta chiên này chẳng tới tại trong nắng tam bất miền tây giờ lạ thì cứ chỉ cả rụp tăng bị chiên tìm mùi tới mà lô từ tôi nắng chạ to ta chiên nè nắng cứ chia samadhi bạc lẻ mà hay à panya bạc lẻ panya bị đại này bằng chúng ta sắm đại từ lời này đại miền panya miền panya prokop đòi panya chỉ kêu đằng chấp ba nơi ca cắt nơi ca son tới nơi khăn pram chẳng miền ca bị chà na từ lời sự phê vẹt thua chất chất sắc rub đại
dây đại khăn thiết ai dạy tên ạ chế đàm nâng á. Đại miên ca cát lãng, và cát lãng nâng đại hẹt ấy. Đại bị chạy ở vầy nhận tử miên ca rồi lột tư nâng đại hẹt ấy đại bị chạy ở vầy chân tử chân. Bê đại xâm đại tử lưu bà nhà bà lẽ, chế ca xâm đại tử dọc bà nhà nâng chế bà thông bà thiên á. Xâm đại nhầm bì xa tệ bà lẽ, cư dương xa quát khôn tử lưu xa tệ nâng chế bà thông bà thiên vầy. Tại thoa tăng bì nâng cư thơ bà tư tại quan tha bơ san tha pê khla sa tê có miên cát prasạ pa nhã đại tại bơ san tha sa tê đại cát prasạ pa nhã vì ở châu nước non à đại dương này dễ tha này sa tập than miên ca yan upasana về thiên niên upasana chất tan upasana năng thọ miên upasana tê bị bù à đường sa tập than năng cứ trời tầm miên pa nhã năng cai rum chấm muối năng bay cùng nọ đằng à cùng nọ đằng cùng ao dương bậc can tha chiêm manu prasai san bồ đề năng chỉ nét thuê scam phép á mà chẳng mang tha thở bọc cọp tới đòi pành nhà chẳng anh nói về Australia từ lơ ca đây bọc cô nâng để dây thì bờ sân ta dương để dây từ lơ sạt tệ về lại chẳng tới anh nói cứ bắt đầu từ lơ khang sạt tệ nâng ấy tại về dương mau để dây từ lơ pành nhà về lại cứ cọt con mau lơ pành nhà với nhá mà cọt con mau lơ pành nhà với cứ dương chập vào pành nhà nâng chiếc bê tông bê thiên không ca cầm nót đăng đây sập hè vẹt thòn nâng bị bơm cứ miền tây pành nhà thì đây miền ca cầm nót đăng hay chạy chả ba năng ai cắt bắt nơi Akasala thua năng tự bán cứ bản nhà ai cứ chia tua sầm khăn mà chẳng năng cứ chia sạt tệ bẻ lẽ hay năng bản nhà bẻ lẽ mà chẳng nực nong bẻ lẽ năng cứ miệt năm pi năng mà miệt nực nong cầm pi ăn cốt ra để cai sạt cạn để bát bằng tâm ta sầm đai bẻ lẽ năng cứ miệt đào tự năm pi chẳng giờ bê bơ san thay dương sắc xa từ lê cúp xem thiết ở đường bẻ lẽ năng cứ miệt tràn mà cứ miệt tràn bài mà miệt tăng pi cả bài chạy năng bề lẽ pi cơ miền đại mà bằng tâm ta sầm này nước non ăn cốt ra này khai tu cả này bát sầm này bề lẽ pi hay bề lẽ pi nương bằng sầm này đào tự bày đòn à mà nước non ăn cốt ra này khai chặt tu cả này bát rồi còn nước non này khai xây tiết miền sầm này bề lẽ nương buồn mà hay sầm này buồn nương cứ sầm này đào tự buồn này tiệt mà buồn prophet tiệt nước non bề lẽ buồn nương hay bớt san thanh nước non ăn cốt ra này khai pan chả này bát bằng trung ta sầm này bề lẽ nương miền pram hay bề lẽ pram nương miền ta miền tây ban chỉ cần đi ba tiệt miền nông không bị xem xây ni cai xem xây không áp thọ mấy của miền đại bề lẽ pram nương bằng tung ta sầm đại miền đào từ pi này tiệt miền đào từ pi bài tiệt hay bờ sơn thanh nông không ăn cốt ra ni cai sát cần đi ba đại dương sát sa nông không được trai nương cứ sầm đại bề lẽ pram pi mà bề lẽ pram pi đại điệp rọ mà bài mấy nương cai tha chia bề lẽ pram pi tại bờ bề lẽ bảy bề lẽ pram muối nương nhom đại chuột tiệt nhom đại chuột tại bề lẽ pi bề lẽ buôn bề lẽ pram bề lẽ pram pi hay ban bề lẽ pram bảy mà nông không ăn cốt ra ni cai sát cần đi ba bằng trung ta sầm đại bề lẽ pram bảy hay bề lẽ pram bảy nương cứ bằng trung ta sầm đại miền đào từ pi bài pi nấy nương sầm nhà bề lẽ pram bảy hay nông không có pi áp bị thòm mà không có pi áp bị thòm bỏ để chạy tì pram pi á và sầm một chữ giả sang cả bề hạ tắc tha cha miền bề anh đồ thiệt cha ấy chỉ đam lục độ sang sực đây bình do pi áp tắc tha nương máu bình do từ lâu áp bị thòm mà bảy đỏ sầm đại bề lẽ nương cứ miền pram buôn có miền pram có miền đại mà chẳng bề lẽ nương miền pram buôn có miền đại và hai bữa sang thanh nương không có pi bề đây sang bề tiêm mẹ bằng trung tâm sầm đài mà press đại bớt lục trung tâm sầm đài nơi bề lẽ nương miền đó tới học sắp bầm bảy mà chẳng không bề lẽ bề buôn pram bầm bảy bầm bảy bầm buôn học sắp bầm bảy nương bề miền ông thọ đôi khnề khla nương ấy bữa sang thanh dương bọc sờ đọp ấy dương độ anh lại đôi khnề dương cầm rọp á mà không thọp cất lên tới cứ khơi miền bề lẽ nương cứ đó tới chất sắp bảy mà nương còn ta không bọc sờ đọp tru san tệ tệ dương ai tha đầu bàn thèm tiết nương có tha thêm tiết tờ bị pro đường chất sấp nó ông ở ban trung tâm sân đại thì tài quan tắc nhom bốc sập ông thua đại đối khnề nắng á nhom ở đọp thì chắc nhom đọp lên lên tới cứ khơi tha miền đó tới chất sấp bị lẽ bạn chẳng nâng cứ chất đại để nhom mình thay bạc rồi vương có cho tiệt tông nâng đường lẽ miền phần mặt bên này bạn hãy xem bộ câu này tí ní tới thôi mẹ bị thấy cái này bạn bạn xem trên bạn chào xem ở con lục ru chào sát thực sát thực sát thực chào chị bạn tóc nhom bị cái này nick nhom xem group chuyện này tí tới lục ru chăn hú cha som krob chen lok kru dam bai cho ruom cha som krob chomriep su lok kru ba nang a okun samrap on ba ka sisi pi tom ma piti karne tin nang khom kana som krap phai bungkom pratana trai chang 3 rom khoe khoe krob tu sat mu ka som phala som krob pi su lok kru tang pi ru mi lok kru pham nan lok kru hoi ban phom som ក្របរាប់អានប្រសិទ្ធិមកដល់ខ្លួនទុករូបទាំងអស់ក្នុងការតាមស្ថានភាពរួមមាននៅក្នុងរយៈពេលនៃនេះនឹងយើងបានសិក្សាមកដល់ប្រសពី
bảy từ số tỷ buồn nhưng mà tạ thầm lẽ lẽ nâng tu tự diệt và lẽ rùm nâng ca ăn thà tịch bài bằng thay thì lơ từ số tỷ tỷ thì nó có mấy tu tự diệt tự diệt số tỷ nó nâng này để nâng tổng bàn đạp nâng ca ăn thà tịch bài bóng cư ấy chẳng tới nâng này tổ thuốc mùi mùi cư tổng khăn tiền nâng bởi ca tại nguyên ca chú rùm thì lúc đó tham mưu năm đã đang cầm chơi một vị ngân hàng tài nguyên sản phẩm tại Sahara Amarik mình đang cầm chơi chơi luôn là không cần một cái bon tam tạ công đang là tập đoàn khai là tin đâu là này ban thứ nhì từ một hai thì nó là này là đang cầm chơi một cái ngay cả việt nam gần đây là này rồi nơi bị thiên bom phong nơi tập con nhật con đang ngày hay là tập mưa nơi ra bỏ mặt phía đồng bóng lúc mà xăm cốt nâng tập đời sắp thàm nơi lơ nâng trong tập con nhật con nâng ai đang bom được xong khăn cư phải cho khăn nó phù mà nâng ngày như sổ bò cái ca nghe là bỏ phong trong ca với cam sinh sinh chân bỏ chân là ngày nay thì trầm bấy thì trầm bốn thì đọc khai cất cả đá khai cao ấy thì nhá nhưng chất bọt khai thì tổng bồi khai mì tổ nà ấy ngày cho khai cất cả đá khai trầm tư vấn cư đằng bàn đằng ngày cơ độc lại một bọn phòng một con mặt cọp đại dương tình tâm lòng chàng dương thăm bọc khai nên tôi đã bảo sát khi đo bần đăng đo ông bà mất con mình biết to to như con thang bốt bộ phật cô sẽ trả nơi phun tua tỏ háo đăng này không còn cháy sọc ô đằng ấy khai tập bồn khu bông đánh tôi đã bảo sát bàn chùa rùm trang trang con thang đất bàn to sang đây là cư phòng mình làm đánh đăng này lấy bàn hai sạch bạch bò bồ thập cục ở hai chân đo tê trời đang ngày thuộc bọn tròn hai nát đang ngày cùng ở bàn chuẩn biệt bàn kriệt là bệnh đang nâng hai cùng chuẩn biệt đo đang ngày phục vụ như tất o lộ ở tên bàn đang nâng ở bàn đang phòng tiền nâng tên năng cho hai ở là lý châu và đo mê riêng mê ca sức xa bằng to nó có đang bây giờ ở đất cả thà và bây giờ lý châu bị tâm năng này là bọn bạn lô tiền á bạn lô ăn nhân nào vậy thì tân trai tì ca một sức xa nơi tập đồ bạch dân á là bọ rồi xa má xa mô tập bọn bàn trả bằng hai bọn trung trả bằng đá xâm bay và đôi giật hàn tục nơi thoa nâng nhìn mấy nâng ấy cứ chung đuốc trả ọng cả bọn cung bạch thô rồi miền mấy bọn các sân bay mất tập hoa bài bọn ấy ấy xa vệ tầng lại đáp tất xa dự mong bàn trả tâm tam bọn ấy có chuyên sọc phai xa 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 đập tự bọn rồi mất tiên ta hỏi thoa nó bị ngay chàng ông ba man ấy cứ chỉ cứ chỉ xa xa hai nhá bọn ấy liên tục đặt lơ mà na đô tha chi bộ phút chi tư còn chi bọn trời ngập tuyên một tư còn tha sao vệ tầng hai yên tầng hạ ca sổ pha trẻ hạ bà lây đi kia trẻ hạ nam ấy nâng ai trẻ hạ rơi dụng bộ cô trẻ hạ hôm nay tầng lái đi lô hôm chọn con thoa bình đây đang kia dụng như lê tìm như lê tìm đi bị bây hồ đo cao cao lê tìm buôn lê tìm tram lê tìm tổ mối dạng á đầm bay rất xa tốt nơi bất tử vật chân nạ tôi sẽ mong đằng này cũng bị sửa rất vui gò cũng bị bất thay đó đằng này sẽ mấy cầm mơ đằng cầm miên về sửa thay đầm bay tốt nơi tu ạ cả rã đằng này rất xa nơi bất tử vật chân nạ đầm bay như sửa rốt không ca sửa xa riêng cho rồi hôm mà đó phải chân bóng mấy cầm miên đằng này rất xa tốt
ในขณะนี้อุปกรณ์นั่นไงมันตายจิเล็ตทอปหรือก็คอมพิวเตอร์หรือก็โทรศัพท์นั่นไงคืออาจดำเนินการสารเป็นโซนอันนี้ตัวเลขชั้นเตะนะนั่นไงไปคลาเยอะอันเป็นชั้นเตะตัวเราสั่งนั่งได้นั่งก็เวียดอันติดดึกเลยนี่ตั้งแต่ยืน ก็วิ่งตามติดดึกเลยนี่ตั้งแต่ยืนก็วิ่งรอแต่นั่นไงไอ้ไอ้เฟรนด์หรือนักลงโลกหรือไงหรือไงสัมยามไอ้จังนั้นดิมะนั่นไงนั่นไงยืนยืนตั้งมันตัวไอ้ตัวมันจุดมอนจังนั้นไงกายในระดับหน้าดำเนียนดำไหลเช่นไอ้มันตาใส่กอใส่ใจเบียดไปจนกายคลิกดีไอ้รู้แต่ใจดำไหลเราไปจะเล่นไง นั่นก็คือนะเองยืนสำรามบรรดาสัตว์หรอโลกเงี่ยมาดังไงชีวิตออกกะกำลังบรรดาบรรดาชีชราในกำลังโลกนี่ดังไงดาวชราคือมีสติวิจิตรสำรามเห็นไหมนั่นกำลังปฏิกาปองสุนัยกำลังปฏิทาฟ้ามบดเหมือนเช่นฐานะขึ้นมาตายลงไปดังไงกำลังบรรดาตุโนสำรามนั้น รับจำนวนการชูการชูนักโมกในกระนองตุ่มโดสำรามหนึ่งไอ้ตุ่มได้ยึดโมกในกระนองตุ่มโดสำรามอย่างนั้นก็โยกโมดำใบโบชีควายจิบุปปะรับตนะไรหรือก็โยมมาปัดดับในเลือดไปใส่สะสมในตายปราริชีก็ได้นั้นตุ่มได้จนเป็นนักสัตว์สำรามมันเป็นแบบ มีการชูมาโต้ไงจนไปถ้ามีบรรลัยกับปัญหายามาไม่คือซาเวอร์บอกเรื่องสมาสามตัวตาอาจารย์นะในขนมบรรดาบุกโกเตียบุกโกหลงงงควายบุกโกบ้านมันยืดอัมพีเอาไว้ในชีวิตยาวไอ้อย่างนะควาโกแต่ขนมเรืองอเมริกาในขนมโลกนั่นไงตอนท้ายใบกีซาเวอร์บอกเรื่องสมาสามกดนั่นคือ ไอ้จีเนี่ยเป็นแรงดังไงตัวโยกดังไงในธรรมะมรดกดังไงธรรมารัตนะไอ้ที่ระบอบเงินดังไหนประกอบเป็นจำเป็นจึงยืนดังไงจำเป็นเป็นเงินสกุลอ่อนอย่างเตียนกระไดอย่างเซลกระไดอย่างเพียวเหนือการศึกษาการสอบการสอนแบบนี้ ในประทอนในซอฟต์แต่จิตปูตระดังนั้นนะที่นั่นที่จะเราปูตระดังนั้นเนาะเดี๋ยวไม่บาดนะอ่ะเป็นอะไรนะดังไงเราจะเมาสับสักได้หล่ออ้อมอ้อนดังไงให้ไปใจกรุบกร้อนดังไงคือเราไปดาวบริอันตรีจักราอุปนิสัยกรุบกร้อนดังไงคือ ดังใบยืนจกกันสมัติมีมาทออันนั้นก็ยืนมันอาจดังใบจะประกอบไปที่ไอ้บ้านโอเคจะไปยืนอยู่ดังโบฮาท่ายืนปฏิบัติทอประพฤติกรรมแค่ระยะทอประพฤติในสมณะทอไอ้ยังได้ดังไงจังมาครองรีตรายนี้ยืนเมื่อทอเตียงสามปียางนั้นคืออาชาถูกไหม นั่นไงทอแตงผมตียางนี้คือสัตว์ไอจีคือแต่สัตว์กระท้อเห็นเนาะนั่นไงสัตว์จีแต่สัตว์กระท้อคือมีมาท้อแต่การรวมจมวยนั่งสหจีแต่ท้อคือจิตนั่งไอหรือก็จะซ้ำไปยึดกระท้อคือจิตนั่งไอคือไอจิตนั่งคือไอจีจิตแต่มีกำลังบ่ยี่ข้างใครอันตรี เวียเวียทมนั่นไงอันตรีนี่เวียทมบ้านอยู่ด้านแต่ละเวียนเมืองกำลังอันตรีนั่นแต่ละป้องสมัยนั่นกำลังโตที่ปัตยะทอนั่นคือจะดำไปซองจมูกขี้ตัวเนาะนั่นไงอังทอแต่จังไอ้ตีใหญ่ตีกระจายไม่แต่ตีกระจายตีกระจายบ้านก็มันจงก่อ Trên tất cả cái hồ màu bằng những hàng năm máu là ngày
rồi có máu càng bầu máu mà sai để đồ càng chiên càng hình chân tay còn là bảo vệ tôi càng chấm chua kia và lại có hốt ăn mà không chân tay chân sẽ nát anh đang tự nhiên vậy đó tôi sai tất cũng là to lại to lớn à môi nó như là càng thứ bốn sai tất cả thứ bốn này môi càng chế cứ càng chiên càng chân tay còn là tự tái ที่แบบเดี๋ยวได้สิ่งของที่จะรู้เรื่องที่เกิดจากตัวไหนไม่โฮมการตายนั่งยามันไม่พอเทสมาเราบอกว่าต้องเก็บตัวอยู่ในห้องตามยาตาใครแบบตัวที่อันตรายจังไงพอพบเป็นไอ้พวกแต่ไม่ใส่ด้วยนะทางดีจะที่ ตีปลาเละยืนตีวิ่งจับปลาเละจับไปอันตรีจับไปปลาเละสมาธิอันตรีสมาธิปลาเละปัญญอันตรีสังหาปลาเละเองจังใจนั่นยิ่งจำอันตรีพรำปลาเละพรำฉะนั้นนะยิ่งแทนแต่เหตุเร็วนั่นเอาแบบปะโจเทียนเมาหนังไงตะกี้ทำปีอะ นั่นคือทอแตงกลมปีนั่นคือคือกำลังนั่นในกำลังบาตามแต่ลูกคุณพ่อตรีพร้อมนั่นมีแต่หดดอกหกสับบมใบหรือหดดอกเจ็ดสับปีแต่นั้นบอกมีออกกะแต่นั่นคือแต่รอบในมีติกามันบานอัลฟาติมาเอียงนะรอบมีติกาในเสร็จแล้วแตงเจ็ดสับปีนั้น มาดองจนได้ตามตกที่เมรียนที่เอกสารของการศึกษาเรียนโสดหล่อเรียนหล่อเหมือนเดิมนั่งจนยืนไปกำลังกายคืออาจจะเธอไอ้แบนกลายเป็นปีกิจการเงียทำมาดาทำมาดาเห็นไหมกำลังกายนะนั่นไงยืนอายนั่นไงปูอ๋อลีใส่หรือก็ ผมเป็นการมีเอกสารนั่นไงว่าเราไปเลยกำลังกายนั่นไงหรือกับเป็นกับตัวสำรับตัวหาตัวเพื่อไปจะรับไอ้อย่างนั้นหรือกับตัวไปไปก็ได้หล่อได้แก้เอาเตียนไอ้อย่างนั้นอันนั้นยืดอาชีพบ้านกับรายในกายนั่นไงนั่นไงผมจำได้สำรับกำลังในเจ็ด กำลังในเชื่อตัวเสร็จไหมเวียอาจารย์นะวิธีนี้มันท้อวิอาโจแต่ปลอดห้าในสตรีคือกันเลยได้ที่ประเภทในเนียมมาท้อนโดยคือพองไทยนะเรียกเกะโตแซโมฮะเปเตเบียนเนี่ยไอ้นั้นยืมมันอายยืมกำลังที่กำลังกายนั้นมาดังดับไรซาตรามหรือก็ปรำปี อะไรอย่างนั้นเราเอาเจ้าส้มไปกับกำลังกายเราบอกเปล่าแต่ถ้ากดมาดังดับไปการหลับตาพอมาปุยปอนเกาต่อได้ก็อายุกำลังนั่งน้อไว้กับติ๊กในกระไรตามตีเจ้านั่นเองนะยังไงใช้สำหรับกำลังได้เกียรติเละพอเต็มแบบปีเมียนจะเกียรติเละ เมียนเบียร์เยอะแต่เละเมียนเฮเรตแต่เละเมียนเอาแต่ปะแต่เละเมียนจะเตะแต่เละเมียนสมาธิแต่เละเมียนปัญญาแต่เละนี่พอต้องอ่านนั่งไงที่กำลังทำใบโจเต้นั่งไงต่อตังต่อโตต่อยุดจะบ่นกันเลยแบนนะโยเทขับเมียรังปัญญาบุตรเนี่ยนั่งกาต่อตัง ยึดชิมวยนั้นอะไรสมีบ้างคือได้อาวุธคือปัญญาปัญญาเกี่ยวกับธรรมเทียนนะยังไงไอ้ทอฟิงเซนนั้นมารวมชิมวยนั้นคือเกี่ยวกับการะเกี่ยวกับบังนักแสดงเองจังเองจังยังเมื่อนักนำประสบนี่คือมีเยอะจะเป็นตรงต่อขณะบุคคลนั้นคือเกี่ยวกับอารหันต์ในนาสราพัสสินเนาะ
ដែលលោកជាបន្តនឹងឲ្យលោកមានកម្លាំងនៃធម៌ទាំង7យ៉ាងហ្នឹងលោកព្រោះនៅស្រួលណាស់ទៀតស្រួលទាំងផ្លូវកាយស្រួលទាំងផ្លូវចិត្តចង់ណាមកៀបមានកាត់ដៃកាត់ជើងកាត់ច្រមុះនឹងឲ្យគឺធ្វើទុកបុកម្នេញលោកយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏លោកស្រួលណាស់លោកអស់ហើយអត់មានអភិជាទាំងពលមិនណោះ អត់មានបាក់បាញ់យធម៌តាមមហាទតិមានមានអត់មានធម៍ជាគ្រឿងប្រកាន់អត់មានធម៍ជាគ្រឿងបងលោករស់នៅស្រួលណាស់ស្រួលណាស់ទៀតស្រួលរហូតដល់អ្នកដែលលោកបណ្ឌិតវិគុណរបស់ព្រះរហន្តដូចយល់ខុសចំពោះព្រះរហន្តណាមេត្តាព្រះរហន្តដូចជាខ្ជិលដល់ហើយគឺមិនសិនអីចឹងណាហ្នឹងហើយ គេមកខត់បបអីបានមកលោកគ្រៀនហត់អីចឹងមិនចាំបាច់រកកន្លែងអីសំដួសំរុំអីក៏លោកអាចប្រព្រឹត្តទៅបានគឺព្រះរហន្តនោះស្រួលណាស់ជីវិតសម្រាប់បុគ្គលដែលលោកមាននៅក្នុងធម៌មានតម្លៃធម៌អីហ្នឹងគឺលោកស្រួលណាស់តែនៅក្នុងបតីរបស់លោកអាចមានអញ្ចឹងលោកអត់មានគ្រឿងជាពាក់ទៅស្ទោះអីជាមួយនឹងអារម្មណ៍នៅក្នុងលោកហ្នឹងមិនថាអារម្មណ៍ យ៉ាងណាយ៉ាងណាវាអក្រក់ជាអនិច្ចារមឬក៏អត្តារមឬក៏អត្តារមអតិអត្តារមយ៉ាងណាក៏មិនអាចដើម្បីធ្វើឲ្យចិត្តរបស់លោកនឹងគឺញាប់ញ័រដល់ប្រការរណានីមួយនោះទេអញ្ចឹងលោកស្រួលណាស់ស្រួលណាស់ហ្នឹងហើយហើយលោកត្រូវពិចារណានៅធម៌គឺអរិយសច្ចធម៌គឺពិចារណាដាក់អបាយនៃប្រាជ្ញាហ្នឹង ឬតែតែម្ដងទៅណានឹងឯអលំបាក់ទេទាំងការដែលបានឃើញអត់គឺអរិយសច្ចធម៌ដែរហ្នឹងណាក៏ស្រួលនឹងឯវាលោកបន្តបានដល់ណាអរហន្តផលទេក៏បញ្ញាសម្បយុត្តជាមួយនឹងអ្នកសម្បយុត្តជាមួយនឹងវិបស្សនាអីចឹងទៅ នឹងដល់ពេលលោកប្រហែលបងនៅកលេសអស់ហើយដោយជាព្រះរហន្តនៃការស្រោបដោយជាអសិកៈបុគ្គលហើយនឹងកាន់តែវិសេសវិសាលទៅបពើជីវិតចុងក្រោយរបស់លោកដែលជាចរិយៈមេចិត្តវិចិត្តមួយដួងចុងក្រោយដែលជាចិត្តមិនអ่ะគឺវិមោកគឺណាវិមោកខោហោតិ ទីកសោនឹងហើយគឺលោករួចចាក់នៅអារម្មណ៍នៃចិត្តរបស់លោកនឹងគឺថាដូចជាកតិបដែលរលត់អញ្ចឹងមិនកតិបរលត់ហើយវាអស់គេអស់បច្ឆេះអីយ៉ាងណាយើងទៅរកកតិបពលិសកតិបនឹងដែលរលត់ទៅហើយនឹងកតិទៅទីណាស្ថិតនៅក្នុងឋានណាកន្លែងណា ក្រុមទូទាំងដបហ្នឹងយើងរមិនឃើញទេទីណាយ៉ាងណាមិញការបរិទ្ធានរបស់ព្រះអរហន្តនៃណាស្រុកទាំងឡាយហើយគឺមិនអាចដើម្បីទៅរកបតិរបស់លោកបានទេលោករួចឆ្លាក់គ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ដែលជាហោរឬក៏និសរណវិមុតទេណានឹងចំណីទៅលោកវានឹងខំស្វាស្វែងបតិរបស់គោតិកៈទេរៈ អុយអាប់សម្បើមអ៊ូអាប់ណាស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរំដោយព្រះវិកុសងនិមន្តទៅទៅព្រះវិកុសងខ្លះអង្គលោកអត់បានទេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គជ្រាបដល់បតីថាមានកំពុងស្វែងរកនៅកតិរបស់គោតិកៈធេរៈតបបត់នឹងរោមិនឃើញទៀតលោកបរិយមិនទៅហើយទេណា លោករួចចរាចាក់នៅអារម្មណ៍ថ្ងៃកាលណាមានអារម្មណ៍វាមានធម្មជាតិដឹកនៅអារម្មណ៍គឺចិត្តនិងជាតិរស្ឹកបើចិត្តនិងជាតិរស្ឹកខាងនឹងវារលត់អស់ហើយមានអារម្មណ៍អីទៀតទៀតណាដឹងហើយគឺរួចផុតចាក់នៅវត្ថុដូចជាទីតាំងនៃធម្មជាតិគឺចិត្តនិងជាតិរស្ឹកដឹងនៅអារម្មណ៍ចឹងរួចចឹងអារម្មណ៍ ចឹងបានបញ្ចប់នៅក្រសែនៅវត្តសង្ឃៈចិត្តនឹងមកដល់ហើយរលត់ដឹកគឺអស់រលីងតែម្ដងណានេះគឺបរិបទាដែលមានទឹក
quát nơi trong bậc sát na bình mệnh miên trên bậc tư sư bậc bót kết từ bì giấy to to kia thế nè tôi sẽ mà xa phốt phê bì chí cụ phốt ở kia xa vệ mà ha xa vệ bạc và tự xa vệ tổng lái lục ban ở phố hoa trời hơi lục ban ở lục thăm trời đất tiên ở hơi dưỡng trời đặt đàn tân tư vật thiên vui chô tới chiêu vật thiên vật chai cả chứa thế nè mà dương ọt tam chiêu chân tới dương ọt mau sắc xa riêng sốt ọt của bất bạc vệ mát miền mùa hốt từ bao bà nhà các đó là mấy khơi nữa ở đây giờ sao chạy kho bàn tê mà đai khơi bàn tê thì mát ở những tê khác đừng cất ta đừng cất thi á chưa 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 chứ là chưa to máu đai khơi bà nà bàn tê phỏ dương dương nơi phỏ mán rồi bó tất cả bó được chắc không phỏ máy đi thì khổ xa mà đây ở ba sọ ba thì cá cơn từng bớ rồi bỏ ca này dễ đây tôi mới được tiếp con cô mấy ca bị cha rồi có chết ấy giờ má khơi tha chỉ nét tên bộ Phật Sát Na chỉ nét tên là bác bộ Phó hay nơi là miên thiệp lộp luôn nơi là miên ca khăn khảo miên là ca bụng vui miên là ca bọc căn miên là ca lúc bằng cao ngay chua vì biết có tên để đương điên đương tất cả ra luôn thì cái đấy sửa xa ca rõ an ấy cho cô ạ bị chân và cô ấy giờ nay dương khơi chân chân ấy dương cò cất ta thì chỉ ạ miên thế để con đại chỉ đương nịp tiên thì dương nó to khi ấy chân tầy phần tái bởi xem là dương nam sắc xa đã lỏ hay mình phải trở hành nó không kích này cả phở bệnh mắt bạn trông trở lỡ dư nó bạn trở trở nó sẽ đầy quất này sẽ chạy hoa nó cứ miền tất cả phát mềm chẳng nó kìm á nó chẳng cả đá khi mà chơi rương của mọi người bằng trả bằng tình khăn trô tìm hiểu với ọt bạn sẽ phải bơm được gì trong bản chí xoài phong chân tôm chơi rương bật tất năng chó trong chư mệt tí nít tập ồn chứ tầm bây bằng to nó cầm được gì sao được tiết bạc của nó cũng